Well, agyaman nagta nek nakita kong daway nga kablaaw ken mangted iti mensahe kadagiti di kailyag iti ilingading ras, and at the same time dagiti para kadagiti kakadwa nga mayor iti enterong Ilocos Norte ken kasama iti pagilian nga Pilipinas. Iti inte pa nag-celebrate iti Pasko 2023. Actually, dito napasamak tatay iti ilingading ras, kaya ito pa nang celebrate me iti Christmas village nga nangi portreya me iti dagiti naduma-duma nga pakasaritaan iti ilingading ras kano ana dagiti makita tayo iti ilingading ras, not only the rice granary of Ilocos Norte as a developing town iti depar na iti daya iti probinsya iti Ilocos Norte, babaan iti panakitulong kadagiti stakeholders kan kasamet kadagiti na dumaduma nga agency iti ilimi, just like iti DepEd, both high school and elementary, dagiti NGOs, non-government organization ken dagiti national government agencies ken kasamet kadagiti 31 opisyales iti barangay iti ilingading ras ta isuda iti kabadangami nga ted iti umno nga serbisyo kadagiti kelyami, and at the same time isuda ti agbaling inspirasyon iti dating administrasyon nga mangted iti dati napintas nga ehemplo para iti panaka-develop iti ilingading ras ken iti first nga celebrate iti Christmas village iti ilingading ras nga kas na kuna kinedi programa mi nga awan dagitoy nga celebration na awan iti teamwork panagkaysa ken timpuyog iti aming nga lumugar ta haan nga kaskarina iti makapataod iti kastoy nga selebrasyon no awan iti unity and teamwork isu nga ala dati apo nga gundaway nga mangkablaaw kadagiti kailyag iti naragsak nga Pasko ken nabungbunga ko mga isasangbay iti 2024 ket kinetin kam panag-celebrate iti Pasko amok nga ayat iti agari iti tunggal mesa.